welcome back to my YouTube channel. So today, guys, I'm going to be reacting on WhatsApp reactions on Obi Cubana's mother's burial. Are you ready? Hit the subscribe button and let's get right into this video. Number one, dem invite me for Oba Chinenye Eze, dem invite me for Unizik matric. E be like say you dey play with grace. OMG. Number two, if Obi Cubana mama no make heaven, wetin devil go flog am today, eh? That's hilarious, but though, I mean, na money go make am make heaven. Number three, I hear say na Yahoo boys dey wash plate for Oba. Ow, ow, oh my gosh, my heart. Number four, omo, I no know whether to congratulate Obi Cubana or to tell am sorry for this burial. Person wey im mama die, you wan go tell am congratulations. Hey, Jesus. Number five, person carry GLK 350 come Oba. Now dem don send am go buy firewood. Hey, oh my goodness. Number six, na mumu go pick money wey Kanayo O Kanayo go spray today for Oba. We know Kanayo is a ritualist. Kanayo is a ritual for movies though, but I mean. Number seven, you no fresh, you dey go Oba. Abeg wait for Onitsha Yam Festival. Number eight, I dey view status wey get Oba update. You dey post pic dey write fine girl. You dey meant? Bros, calm down now. No go post picture for you. Ah, abeg go. Number nine, abeg follow who know road o. As we dey talk of Oba in Anambra State, no go follow person go Oba in Enugu State o. What? What? Number 10, Obi Cubana don make us forget Wizkid birthday. So today is Wizkid birthday. I didn't know today is Wizkid's birthday o. Ah, happy birthday o. Last one, number 11. You no get better human hair, you dey prepare go Oba. Hello, who wan look you? You no get hair, you wan go Oba. Hello. Abeg, make una no vex for me, na my WhatsApp people. Please forgive my manners. This thing is just too hilarious. I just have to. Every opportunity is opportunity to create content. So please subscribe to my channel for more videos. Like, comment, and share this video. And I will see you guys in my next one. Bye.